Һандыҡ. Ә был һандыҡ ябай ғына түгел, был серле һандыҡ. Эсендә нимә ятҡанын белгегеҙ киләме? Әйе. Әйҙәгеҙ, беҙ серле, был ниндәй сер һаҡлай икән был һандыҡ? Асып ҡарайыҡ әле. И, ҡарағыҙ әле, матур-матур нәмәләр ята бында. Бына был. Нимә икән был? Беләһегеҙме? Нимә ул? Сандыҡ. Нимә? Селтәр. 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 Бына селтәр. Матурмы селтәр? Әйе. Матур селтәр. Ҡана, мин ошо селтәрҙе бына үҙемә тағып алайым әле. Матур булдымы? Әйе. Һеҙгә лә тағайыҡмы селтәрҙәр? Әйе. Беҙҙең бында бөтәбеҙгә лә селтәрҙәр етә. Әйҙәгеҙ, матур тағып алайыҡ әле. Ҡыҙҙар, беҙҙең селтәрҙәр бик күп төрлө булған икән. Ҡарағыҙ әле өҫтәлгә. Матур ғына төрлө-төрлө селтәрҙәр. Бына был беҙҙең түшелдерек, ҡомартҡы түшелдерек. Ул бик боронғо аҡсаларҙан, ысын аҡсаларҙан эшләнгән. Был минең өләсәйем. Йөҙөндә халҡымдың рухи мираҫы, Уралымдың ҡырҙары, башҡорт халҡының йырҙары. Беҙҙең һандығыбыҙҙың сере бөтмәгән икән. Бына беҙҙә тағын да бер серле әйбер. Был ҡашмау. Әйҙәгеҙ, әйтеп ҡарайыҡ әле. Ҡашмау. Тағын бер. Ҡашмау. Был ҡашмау бик ҡиммәтле булған. Быны кейәүгә сығырға йөрөгән ҡыҙға бүләк әҙерләгәндәр. Йә булмаһа, егете ҡыҙына, кәләшенә бүләк иткән. Был ҡашмау ҡыҙҙарҙың умыртҡа һөйәген тура тоторға ярҙам иткән. Әйҙәгеҙ, беҙ ҙә кейеп ҡарайыҡ. Беҙ һандығыбыҙҙың серен асып бөтмәнек. Әйҙәгеҙ, тағын ҡарайыҡ әле. Ниндәй серле әйберҙәр ята икән? Был нимә ул? Ҡумыҙ. Ҡумыҙ. Әйҙәгеҙ, ҡабатлайыҡ әле бергә. Ҡумыҙ. Ҡумыҙ башҡорт халҡының төп музыка ҡоралдарының береһе. Ҡумыҙҙа ҡыҙҙар күберәк уйнаған. Хәҙер мин һеҙгә уйнап күрһәтәйемме? Әйе. Тыңлағыҙ әле. Һеҙгә лә уйнарға әйтәбеҙ. Әйҙәгеҙ, һеҙ ҙә ҡарағыҙ әле. Әйҙәгеҙ әле, тотоп ҡарағыҙ ҡулдарығыҙға. Гөлсөм, күп. Ҡарайыҡ әле. Әйҙәгеҙ, бергәләшеп сиртеп ҡарайыҡ әле минең кеүек. Ҡуйҙыҡ Даянаны. Йә, Даяна. Ҡуйҙыҡ та. Әйҙәгеҙ, сиртеп ҡарайыҡ әле бергә. Гөлсөм, бөрөтөп ҡуябыҙ ошо. Әйҙә, уйнап ҡарайыҡ. Даяна, һин бөрөп ҡуйҙың. Ҡыҙҙар, беҙ һеҙҙең менән камзул тураһында һөйләшкәйнек. Әйҙәгеҙ, бөгөн ошо камзулдарға тәңкәләр йәбештерәйек әле. Бөтәбеҙҙең дә алда камзулдарыбыҙ ята. Элдертәбеҙ ҙә кисточкалар менән матур итеп йәбештерәбеҙ. Миңә ҡарап ҡына эшләйбеҙ бергә. Һандығыбыҙҙың сере тамамланды. Беҙ бөгөн һеҙҙең менән башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының биҙәнеү әйберҙәре менән таныштыҡ. Хәҙер һандығыбыҙҙы ябабыҙ.